Сосногорск районса Вылыс Изьва посёлокын олысьяс тшӧтш зільӧны видзны вӧр-ва. Чукӧртӧм лӧп-ёгсӧ найӧ вайӧны весиг вездеходъясӧн. Экология акция котыртіс регионса войвыв оператор. Медводз шыблас чукӧртісны сӧмын Ухта да Сосногорскын, но бӧрас шуисны паськӧдчыны. Сэк кості регионса вӧр-ва видзан министерствоын пасйисны: бӧръя воясӧ республикаын пыр унджык олысь зільӧ торйӧдны гортас лӧп-ёг. Начиная с прошлого года мы официально стали показывать статистику по обработке отходов, поскольку у нас региональные операторы, которые оказывают услугу по обращению с отходами на территории республики, официально получил лицензию на обработку отходов. Поэтому эта цифра уже не ноль, что очень радует. И к увеличению этой цифры мы стремимся. Порядка 1% в месяц отходов, которые проходят обработку, мы показываем официально. Но эта цифра гораздо больше, потому что нормативно, к сожалению, не определен порядок учета тех отходов, которые поступают на предприятия, в экопункт. Это так называемая серая зона, поэтому общая цифра, она, конечно, гораздо больше. Талун Комиын лӧсьӧдӧма матӧ 400 контейнер, кытчӧ позьӧ торйӧн чукӧртны лӧп-ёг. Кызвынас республикаса войтыр кольӧ сэтчӧ кабала да пластик. Ставсӧ тайӧс переработайтӧны Комиын. Петкӧдӧны торйӧдӧм шыбласӧ весиг ылі районъясысь. Сэні ветлӧдлӧ сідз шусяна экомобиль. Таысь ӧтдор Комиын эм 28 пункт, кытчӧ позяс вайны торйӧдӧм ёгсӧ. Квайтсӧ на пиысь лӧсьӧдісны асьныс йӧзыс.